sij hawm tshiab no, hnub no ces tsis ua dab tsi thiab tuaj mus nrog tus niam ntxawm es dob nroj teb qos na, nej kuj los nrog kuv peb dob nroj teb qos ua ke os. Ces peb yuav dob kom tag nrho qhov no pub pem na, kuj fab kawg li lawm thiab tab sis tsis tau tshua fab heev thiab tab tom zoo dob xwb os. Ntuj los los nag ces pom pob huab pom tsis tshua qhav li na. Tuaj ua teb puag pem no mas toj toj siab li lawm thiab, yam pem no toj toj siab kab noog quaj zom zaws xwb na. Hnub no ces peb tsis coob heev thiab, muaj tsib rau xya leej xwb na. Cov teb qos nram no ces fab kawg li lawm thiab. Lawv tseem tsis tau tuaj dob thiab na, qhov fab no ces kuj yog teb qos ib yam thiab tab sis lawv tseem tsis tau tuaj dob thiab na. Teb fab kawg na. Los na, nrog kuv ncaws nroj ua ke na. Nrog kuv ncaws nroj ua ke os. Hnub no ces tshav tsis kub thiab, ntuj los los nag ces tshav tsis kub hnub no. Ces nroj ces yuav laib muab sua pawg, ces tshav kub ces nroj tsis tuag lawm. No na, yog tav su lawm thiab ces los peb pais noj su kiag na, nrog kuv mus seb tus niam ntxawm yuav ua dab tsi rau peb noj su na, pais peb pais lauj. Pais noj su kiag na, hnub no ua teb hnub ces kuj tav su lawm thiab ces kuj yuav pais noj su na. Teb ntau kawg. Nrog peb pais ua ke os ib tsoom phooj ywg. No na, yog kuj los txog thiab ces yuav muab cov nceb txhais no xyaw ntsis taub yom. No na, nceb txhais os, xoo qab tiag tiag. Cov no ces yog ntsis taub na. Tus niam ntxawm thiab tus niam pog nkawd tseem yuav muab cov ntsis taub no txhem thiab. Los na, los nrog peb txhem zaub thiab txhem nceb txhais. Los na, los nrog kuv txhem ntxeb ua ke na. Txhem laib ces ua laib ces yuav maj los nrog peb noj ua ke na. Peb nyob pem toj siab no ces tuaj mus ua teb ces yeej nrhiav tej khoom thaj laj xaj, khoom zaub tej niag no noj dog dig no ces peb ces nyob deb nroog thiab ces tsis muaj khoom noj li na. Na, phua laib pum luj no, peb noj pum luj tsis muaj tais ces tso lauj kaub. Xoo qab tiag yom. Pum luj pem toj siab no qab tiag tiag. Qab qab heev. Ob peb daim. Muab cov zaub ho rau hauv lawm ces twb npau npau lawm, nws zaub tib ntxim txhais mas tsam no nws ruj los rau qhov no xeem nrev. Dag tiag yom. Ntev ntev los noj ntsis taub xyaw nceb txhais nawb, xoom qab tiag tiag. No npaj pua nplooj rau mov noj na. Noj li ntawd mas haus npias puag puag, cov ib lub ib los tsis hnav ntsis. Muab cov kua txob no hau ces tsaws zaub ces yuav muab coj los npo tuav thiab na. Cov no yog kua txob na, kua txob ces muab hau siav nrog zaub ces yuav muab tuav noj na. Thiaj li ib cov no kiv kim thiab thiaj li ntxib. Laj li cas mas pem Nyab Laj peb phav, npaj rau nws zaub noj na. Cov hlaw ntawd ib hnab 12 phav, ho nram Hmoob yog 11 phav, ho cov mos mos koj ne. Xoom qab kawg na. Tam sim no nej puas tau muaj nceb txhais xyaw ntsis taub yam li peb noj? Yog tsis tau muaj los nrog peb noj ua ke os, tej zaum nej kuj muaj lawm thiab yom, tab sis los nrog peb noj ua ke na. Los na, rau laib mov ces los nrog peb noj mov ua ke os, nrog peb noj mov, zaub ntsis taub xyaw nceb txhais na, los nrog peb noj mov ua ke na. Peb ces tsis muaj dab tsi noj li os, noj zaub noj zaub ua teb txhua hnub yeej noj zaub tas li. Hnub no peb kuj tsis coob heev thiab, muaj xya yim leej xwb na. Kuj noj su tag lawm thiab na, yog noj su tag lawm ces yuav rov qab maj tuaj ua teb los. Hnub no ces ntuj los los nag li thiab na, ntuj los nag xuj xuav li os. Ob peb hnub no ces tsis hais qhov twg los los nag tsis paub ntawm nej xwb, ntawm peb no ces tau kiag ob peb hnub no ces los nag tas li xwb na. Mus ua teb ces nrauj tsis tuag tsis zoo ua li os. Ntuj los nag tiag tiag tsis zoo kuam nroj li yom. Qe nroj ces ntau ntau li no tab sis ntuj los nag tiag tiag tsis zoo ua li na. Tab tom zoo zoo xij tshuaj rau yom. Cov no tab tom xij tshuaj rau tab tom zoo xij. Peb ces tim nag qawv ua teb xwb lauj. Peb ces peb nyiam ua teb yom. No na yom, peb kuj ua teb tag lawm thiab ces tsaus ntuj lawm ces kuv yuav los de ib qho nceb raws cav no na. Nceb txhais no na, cov no na. Ntuj tseem nyuam qhuav pib los nag xwb ces kuj tsis tau muaj ntau thiab ces tseem de me ntsis me ntsis tuaj me ntsis no ces tseem tsis tau tuaj ntau na. Nceb txhais no ces nws nyiam tuaj cav cav lub tshiab no xwb na. ob peb hnub no los nag ces kuj lwj lwj lawm thiab. Tuaj ntau tshaj plaws tab sis mas los nag ces twb lwj tas lawm thiab. Ub, tuaj ntau kawg li os. Nws kuj muaj kab noj nceb tib si thiab os ntuj. Tus no na, tus kab nyiam nyiam noj nceb. Ob hnub no ntuj los los nag ces kuj pib tuaj cov nceb no tsawv tsawv lawm na, tab sis mas tuaj laib lig zog ces twb lwj tas ib nrab lawm thiab os. Tej yog me nyuam cav me me ais li no xwb los nws kuj muaj nceb thiab. Nceb tuaj ntau kawg tej yam me me no. Nej kuj los nrog kuv de nceb ua ke nawb. Muaj li no rau puag tod na. Li ntawd na, yog ib hnub no thiab ces peb kuj ua teb tsaus ntuj los, tsaus ntuj lawm ces peb yuav los mus tsev lawm na. Ces kuv kuj los mus de lawm ib hnab nceb no thiab ib teg zaub iab no na. Ces hnub no tuaj mus ua teb ces kuj muaj zaub iab thiab muaj nceb thiab ces kuv kuj de lawm ib hnab yam nceb no na, yuav npaj coj mus noj hmo. Li ntawd na, kuv los ntsib nej li no xwb, kuv mam li ntsib nej dua rau lwm lub sij hawm tshiab os. Ua tsaug nej lub sij hawm uas caum caum kuv los mus thaum pib los txog thaum xaus no na. Ua tsaug, los ntsib nej no xwb na, mam ntsib nej dua rau lwm lub sij hawm tshiab os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.